Moni Amalawi, amuna ndi akazi, wankulu komanso wang'ono, kwina kulikonse kumene muli lero lino. Ine ndi mutolo Mr. Game Changer chikuni chawisi. Remember, sindi maopa and I'm more than ready to die. Sindi kunjanjemera komanso ine si munthu wapenda because ndikujiwa chimene ndili and ndimangoyima pa chilungamo chokha kuchiwa wanyula without fear. Ine ndiye ameneyo Mr. Game Changer Malawi. Ndibwerekeni makutu wanu ndifuna ndiyankhule sopano. Ine ndi Game Changer na malamba chikuni cha ustwere nyenye. Amalawi ndimafuna ndiyankhule chonchi. Poyambirira ndimafuna ndingomchenjeza mwana uyu amene akumachulidwa kuti Lighton Mangochi. Kunena kuti Mr. Lighton Mangochi, zimene inu mwadya, zimene mwapasidwa kuti mutha kumaombera mmanja boma la ufitiri, boma la masatanikiri, boma loipali, boma limene Malawi wina aliyense kuchitipa kukafika kunsanje, kunchinji kukafika nkota, Malawi wina aliyense akulira akudandaula. Inu Mr. Lighton Mangochi ndikumafika po mali ombera mmanja to make things worse. Ndikumafika po malalatira ma activisti amene aima kulipulumusa dziko, kuliuza chilungamo dziko, kulizudzula boma lanu limene inu lakupasani tindalama kuti muzidya, muzitukwana ma activisti, muyesese kuti mwina mugule ena ma activisti. Let me tell you something. Kunena kuti your days are numbers. Once again, your days are numbers. Why I'm saying so? Chifukwa chakunena kuti wina aliyense according to the scripture amene amalimbana ndi munthu amene Mulungu wamtuma amazidulira yekha malire, amachikumbira yekha manda. Ndipo if you continue kulimbana ndi anthu olungama mtima amene akulirira dziko la Malawi, amene akuyankhulira Malawi osauka, amene akuchita zinthu pofuna kupulumutsa dzikoli, inu chifukwa cha ndalama zimene mwalandira Mr. Mangochi Lighton nkumalimbana ndi anthu olungama mtima, ndisimikidze masiku anu ngowerengeka ndithu. Ndimafuna ndiyankhule choncho. Amalawi, ine sindimayankhula zinthu zikachitika, ine sindimatengapo ugawo pa zinthu ngati zimenezi, koma zandiyipira kwambiri kuti someone from nowhere amene amanamiza Malawi monganso amene amanamizira ma activist ena jamene mukwadziwa, jamene akumapembeza chifano tili nachochi, amene amaoneka ngati ma activist omenyera ufulu ndi nkhondo wa Malawi, lero lino anagulidwa, chimene amapempha chinateka. Ndikalolere kuna kuti anthu ngati amenewo atha kumatukwana Boni Kalinga, atha kumatukwana kandi Masauko Banda, atha kumatukwana kandi Richard Mpepo, atha kumatukwana kandi Steve Chimwaza, atha kumatukwana kandi Bile Banda, atha kumatukwana kandi ndani ma activist amene taima, atha kumatukwana kandi Limpopo, atha kumatukwana Ntanyiwa, atha kumatukwana kandi ndani kandi awo kandi Karonga Boys kandi ndani. Ine ndikukhala chete osayankhulapo ndiye kuti ine sindikujiwa ntchito yanga. Remember, ine ndikatundu abwiye. So ndimafuna ndingowachenjeza ma activist amene no anatumidwa mbuyo muja Malawi ngati mmandisatira, ndinayankhula kuti ma activist ena wa atumidwa kuti asathane ni ma activist fe. So ndimafuna ndiyankhula chonja Malawi mwaona safe amene kuyendera ndipo mmene zikukhalira. So ndimafuna ndingowauza koma ma activist onse amene anali ma activist ena navala nsalu kale za MCP, ena abisala nakali kupepesa kwaje kwera kukuda apasa kena kacheti ya nyangoma azidya, ena ndi amene wa Lighton Mangochi amene apasidwa kawo ndikumalimbana ni ma activist kumafika po yankhula mauchitsiru. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti no, be careful, because if you continue with that stupid maganizo mutera pansewu simupitiriza. Ife nana amuna mbuye, ife sitimango ima kumayankhula ngati chitsiru, we know kuti taponda chani. So osapanga masewera ngati amenewo, mawanga oyambirira ndi amenewo. Kachiwiri ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Amalawi mudziwe kunena kuti dziko la Malawi panopa tili ndi boma limene likudya misonkho yathu mosasatira malamulo, tili ndi president amene sitina musankhe, tili ndi vice president amene sitina musankhe,
tirindi antu nduna zimene zasankhidwa ndi president wairigo ndibwereze kunena kuti tilibe president ovomerezeka lero ku Malawi kuno. We don't have vice president ovomerezeka kuno ku Malawi. Nduna zonse nzosavomerezeka kuno ku Malawi. According to the constitution, ma MP wonse ngosavomerezeka ku Malawi kuno according to the constitution, because maudindo wonse anata pa 20 May. So pofika lelo Malawi tinaendeleka tijembekejela kuona new president, new vice president, new cabinet ministers, new MPs, new councillors. Ndisimene Malawi tinaembekejela. If judiciary, if meki, inali judiciary, inali tsiko, limene zonadi, we respect our constitution. But I can assure you, my fellow Malawians, kuti we have antu okuba mboma, tirindima taikuni mboma, tirindi zikawenga mboma. So ndimafuna ndikuuza na Malawi, ine ndikasumiridwe, ndiwapempa Jagwera kasume, ndiwapempe kandi Atabo Chaka Kanyerenda akasume, ndiwapempe ma MP wonse ku parliament akasume, ndiwapempe Mike Catherine Gotani Hara akasume, ndimpempe wina aliyense wanzeru akasume, koma ine ndikuyankhula kulucha siko kuti tilibe boma Malawi muno constitutionally, because titangodusa pa 20 paja according to the constitution ziko la Malawi bungwe la MEC linaendeleka kuita ni tripartite election kuti Malawi asanke msogoleri amene akumufuna, aidha kupitiriza ndi anthu okubawa, anthu oyipawa, anthu amene onongawa, kapena kusintha usogoleri, right? Koma pofika lero Amalawi zimene zipaliba kuzinena kusanza kuti judiciary yathu ndiyakuba, judiciary yathu ndiyopanda mzeru, komanso meki yathu palibe chipena kupanga. Remember kumekiku 90% ya anthu amene ikidwa maudindo kumekiku akuchokera kuchipani cha MCP. So ndimafuna ndiwauze Amalawi kunena kuti lero lino Malawi tilibe government yovomerezeka molingana ndi mmene malamulo akukhalira, chifukwa ife pa 5 years timaendeleka tisinthe msogoleri. So 5 years yathu kuchokera 2019 pamene tinapanga tripartite election yata pa 20 May paja, and according to constitution tinaendeleka lero tikudziwa kuti no tikukavota ndipo siku lake ndila kuti tikusintha boma, nduna zonse maudindo atha, tilibeso chamchani, tilibeso makansala. Koma lero lino Amalawi zindikirani kuti ma MP athu adya ndalama zaulere, ndalama zakuba, dziko la Malawi likuzunzika. President azienda, azidya, azipita kunja ndalama zaulere zakuba. Vice president azienda, azipanga zinthu, azikhala mu office yakuba. Nduna za boma zizikhala mu office kumaendelea besi magari moto zathu, kumadyabe malawesi athu zakuba. Ndifuna ndifotokoze chonjo. Why Mr. Game Changer you say so? Because according to constitution maudindo wonse aneneka kukhala atata, and Malawi aneneka kukavota. Izi ndikuyankhula chifukwa kuti according to the constitution of republic akunena kuti malamulo athu zisankho za tripartite election zizichitika pa 5 years ina iliyonse. So kuyambira 2019 kuzafika pa 20 May 2024 tinaendeleka Malawi kusankhaso usogoleri wina. Zina zonse zovuta, zina zonse kazosintha kama MP ena nakadali yaula mirando na iwina nakavotaso, kani makasa ena anamwalira kama MP ena anamwalira nakavotaso, kani president anakadali yaula anawina zinazani, koma nothing chipene chikana sintha siku loza vota general election, right? So ndimafuna tuyambirira ndiyankhule choncho ziko limve zimenezi kunena kuti tili ndima business tycoon, tili ndi anthu okuba koma utaikuni wawo ndiobera nzika za ziko. Ndimafuna ndiyankhule nzika za Malawi tidzuke, ndiyankhe mafumu anga kunena kuti tilibe boma lovomerezeka. Fa Malawi sitinapite kokavota, tilibe MP kumadera kovomerezeka because Malawi sitinapite kokavota, tilibe councilor kuderako amene ndiovomerezeka because sinamvotere. Akukhalapo pamenepo Wairigo ndibereze, tili ndi president Wairigo, vice president Wairigo, minister Wairigo, MP Wairigo, councilor Wairigo, because according to the constitution even our judiciary knows kuna uli malamulo athu akunena kuti 5 years tripartite election, right? So panopanga titikulumpa pano kumana kuti zisankho zisachitika chaka chabawa nde kuti no onse amene akhale pa 1 year ni mbava.
I know for sure kuti ma MP yathu a opposition ali ndi mphamvu za kuyankhula kuna kuti kuli bwino fe tituluke parliament mu pitirizani koma ife za iligo sitikuzifuna because ngakhala atasusana nawo motani ma MP athu a opposition nambala yawo ndi ochepa and seizing attack and therefore aoneka ngati ma MP athu nawonso ali mbali imodzi yovomereza zopusa facho ndi ochepa because remember according to parliament yathu amati zikafika potena kuti anthu akulimbana amanena kuti tiye tivote so vote timanena kuti majority win kapena majority rules chimene chimatengedwa chimene majority yayankhula so definitely amene akulamulawa because majority ili mbali yawo atha kuwina maganizo amene waona kuti Malawi akuyeneka kubwereranso kumavote koma ndilankhule chonje kuti Amalawi sitikusiyani Amalawi sitikhala chete Amalawi ife tima pa chilungamo kaya munimvesesa kaya mawanga ena ndimafuna ndiyankhule chonje ndakhala ndikumva nkhani zambirimbiri kuona mamitingi ambirimbiri pa 2 weeks imeneyi mamitingi onse Amalawi muziwe zina likutchulidwako kuti anthu athane nalo ndila Professor Arthur Peter Mutharika neni mazifunsa kuti chifukwa chani zina lokhala Professor Arthur Peter Mutharika ku Malawi tili ndi ma president ambiri zipani zochuluka tili ndi Lilian Patero kapena tili ndi Atupele Muluchi tili ndi Enoch Tehana uku tili ndi awati amene angobwera kumene osadziwika bwino wa chipani cha mutu wa Mbaramechi tili ndi olemekezeka freedom fighter David Mbewe tili ndi zipani waye Professor Arthur Peter Mutharika Malawi mukuyeneka mudziwe kunena kuti Mulungu akamusankha munthu wonse amamusonya wonse amamulambira wonse amadana naye ena amafika panja popanga maopo omupha kamunimvesesa kaya Davide abale ake omwe ankafuna kumupha Yosefe abale ake omwe ankafuna kumupha koma chimene ananyamula Yosefe chinali chopulumutsa ziko chimene ananyamula Davide ndi chimene chinampangisa kupha Goliath ndi kupulumutsa Aisraeli onse manja mwa Afilisti chimene chinapangisa kunena kuti no Yosefe apulumuke abale ache atamugulitsa ndichonena kuti Mulungu anali ndi cholinga kuti this one ndi munthu amene adzapulumutse abale ake onse dziko lonse so Amalawi mudziwechi kuti kuli maupo amene akukonzedwa kuli zinthu zimene zikukonzedwa ine game changer ndikuchidziwa ndani mafuna ndiyankhule chonje kuti zonse zikafika pa round table zikuthera kuti tithana naye bwanji Professor Arthur Peter Mutharika koma ndimafuna ndiyankhule chonje kuti no vote ya Malawi sikusinkhidwa vote ya Malawi sikutembenuzidwa ngakhale kulemba ana okwana 7 million ma ID osakwana zaka ana onso akavotera president oti asinthe dziko lino la Malawi ana wakudzudzika ena alephera sukulu ena akulira ndi njala ena akufera mzipatala mankhwala mulibe ana omwewo so palibe kuanamiza palibe kuwapusisa kuti atatha kukakuvoterani chifukwa mwina akakhala ngati mbuli zosadziwa sizitheka zimenezi ndimafuna ndiyankhule chonje ndiwauza MCP kuti ma 2000 tamaperekana chimwendo ma 5000 tamaperekani zonse tamachitani Amalawi akundyerani nditu koma let me tell you come election Malawi sakuzavoteranso MCP Malawi sakuzavoteranso Tonsalas Malawi sakuzavoteranso boma loyipa ili mafuna ndiwayankhe komaliza Mai Patricia Kariati pamodzi ndi chipani chawo cha UTM amene anabwera poyera nkumayankhula botumbwa ndikumayankhula kuti Amalawi tabwera mutikhululukire yes wapakaliyala Saimba Bero mama wacho kapezeka wonse wapakaliyala siwapakaliyala onse ali ku State House kunjoya kudyera limodzi kugwira na manja kuti tenganga tife zidempete zitsiru za wanthu ndimafuna ndiwauze Mai Patricia Kariati kuti your days are numbers ndimafuna ndiwuze dziko la Malawi kuti wina aliyense wochokera mutonse mulero asatiuze matunzi asatiuze zinthu zopusa because Malawi we are crying Malawi tikupsa tikuotchedwa tikumva kupweteka kwambiri chifukwa cha boma la Tonsalas and let me Malawi tell you kuti kulibe ku Malawi boma la MCP kulibe ku Malawi boma la UTM kulibe ku Malawi boma limene chipani chitakuyima kumene kuti ili ndiye boma lawa lalephera jawo because achilima ndi achakwera ndi munthu mmodzi kunena kwina boma ili ndi boma limene anachita kulipanga form
achilima ali ni mphamvu kukhala chete kwa achilima si nzeru kukungosonyeza kupusa komanso kusonyeza kupanda kwawo chikondi ku dziko zinthu pamene zikuoneka ngati amasunga kuti zidzakhala ndale ku dziko azampetekera nawo wina ku dziko azampusisa wina ndi miyambi ndi zoyankhula zawo zotika ngati za nzeru zili mkwerera sizikutheka because everyone knows ngati Chakwera walephera Chilima walephera yalephera ndi tonso layas no one can come out nkumati namiza ife kuti yayi aja ife tili pakaliya uyo uli pakaliya wadye nawo unali nduna iwe atina Michael Usi ndi nduna tikunena pano aku UTM uko Achilima ndi vice president tikunena pano apongozi awo Achilima adakalibe ku embassy muzitiuza ife kuti ya Malawi ife yao tinali pakaliya lero lino simeneza no ndimafuna ndiyankhule choncho kuti Malawi mudziwe ichi kunena kuti UTM ifune isafune ili mboma ndiononga ngati tikunena kuti Amalawi akuvutika kumva kupeteka ndi chifukwa cha boma la Tonse Alliance ani mutonse mo muli Chakwera muli Chilima muli nduna zawo muli Joyce Banda muli anthu mmene momo amene akupanga Tonse Alliance ndi anthu amene aunonga dziko lino la Malawi Joyce Banda sabwera pano kumatinamiza kuti ayi ine mwakuti za uchitsiru zimenezo right akanakhala nzeru akanakhala konda dziko akanapanga zija zimene anapanga Enoch Chihana akanapanga zija zimene anapanga Mark Kasonga Phiri kutulukamo kuti ya Malawi samayembekezera zimenezi sana naoni matuvi anuwa kamnimvesesa Malawi kai so lastly ndimafuna ndikuuze na Malawi kuti muzipempherera sogolero opuma Professor Peter Mutharika ma bishop ansembe ma reverend ma prophet ma apostles inu mashehe inu ma intercessors osiyana mipingo yosiyana please stand with that man ndimafuna ndiyankhule kunena kuti no ife chimene tikuona ku dziko si engagement ya munthu si zaka za munthu zaka zimangokhala namba koma tikuona capacity yakaganizidwe ni nzeru zimene munthu wanyamula that thing matters a lot so ndimafuna ndikuuze na Malawi kuti pray for that guy and very soon Malawi tikhala ndi umboni odabwisa ku dziko lino la Malawi ndimafuna ndiyankhule choncho kuti Amalawi dziwani kuti ine ngati game changer sindivomera wina kundipushisa ndipo sitizavomera wina kutikhadzika pansi sitizavomera wina kubweresa ka 20 million kate mkumati namiza ife kuli bwino tigone ninjala limodzi ndino Amalawi koma kumveto kwache tipulumuse Malawi kwa zaka zochuluka ndi bwino wina abwerere ndi 100 million yache koma kuti Malawi tikhale zaka zina 50 tili mumtendere wa demokrasi mbava kulimeko tikupeza mankhwala msipatala tikuyenda mosavuta mafuta ali pabwino zinthu m'magrosari zili pabwino chimanga tizikwanisa kugula fertilizer abwelele ngati kale chimenecho matters a lot that's why I said ine game changer sindikubwerera pambuyo sindikupusisana ndikuuza ni nonse amene mukuyesesa kuti mulimbane ndi kukhazika pansi game changer mukulimbana ndi mkono wake wa Mulungu ndipo nonse mutasiti before election ndatero ine game changer masana abwino siku lopambana ambuya kudaliseni tipitire kupempherera former president Professor Peter Mutharika ndipo onse amene mumachita ndale kaya ndinu president wa chipani chanji kaya ndinu wa chipani chanji stand with that man in that person there is anointing of leadership in that guy there is anointing of economy in that guy there is anointing of development in that guy there is a unity in that person there is democracy zimene ndikunenazi I found them in that guy not because maybe kayama chokera kuti kayama panga cha but zimene ndikuyankhulazi some of you maybe 19 million out of 20 million people you can agree with me kuti the guy is really democratic president the guy is really humble man and the guy is really love our country Malawi and let's all join hands together and pray for protection upon his life his family and everything surrounding him in the game changer chikondi chausi mwakoma nonse zikomo